Saludos, amigos, buenas noches. Un placer inmenso de poder compartir esta transmisión en vivo. Ayllukuna, shinami Wayku Punku, hatun Wayku Punkupika ña kashna raymikunawan kallarishpa kan, mashikuna. Wata paktay kushikuy raymi, shinallata ashtawanka riki campeonato Hatun Kuraka Wayku Punku 2022. Kaykuna ashtawanka paktarishpa kan. Kunanmi kallarishpa kan nipanchik, ayllukuna, ña kayapaka despedida ña kutin kallarinkapak, kunanka churuy tuta nin, nachu? Kaykunata rikushpa kanakupanchik, mashikuna. Wayku Punku runa llaktamanta kaykunata rikuchishpa katipanchik ña kunan kay pachapi. Así empieza lo que es evento deportivo, además lo que es la tradición de año tras año, que churuy tuta, ¿no? Ahí va Tayta Kuraka. Día de mañana ya estará ya inaugurando lo que es campeonato Hatun Kuraka Wayku Punku 2022. Ayllukuna, shinami katipanchik kay pachapi, ashtawanka ñukanchikka kaypi katinakupanchik, ña kaykunata rikuchishpa, chayta ashtawankarin ña napaykunata chayachipanchik tukuylla ayllukunaman, tukuylla rikukkunaman, shinallata Wawa Loapash maychari shamun, nachu? Kashnami katipanchik, mashikuna, Wayku Punku runa llaktapi ña kashna raymikuna kallarishpa kakupan nipanchik. Si gusta también le invitamos para que puedan compartir esta transmisión. Ahí está Tayta Kuraka, que día de mañana igual estará vestido de coraza, ¿no? Día de mañana empieza el campeonato. Gran inauguración a partir desde las 11 de la mañana, desde Estadio El Tablón, mencionó. Y así van a un lugar muy especial para hacer una ceremonia importante en esta noche. Churuy tuta para esta noche. Y así arrancamos con este evento deportivo para día de mañana. Y a la vez, comunidad de Wayku Punku está de aniversario. Ayllukuna, katipanchik kaykunata rikushpa kikinkunaman. Shinami kumpashpa kanakupanchik. Shinami nota takikunatapash rikunakunchik, ayllukuna, ashtawanka pukushpa, pukushpa ña rinakun paykunata. Kunanka kashna yanka kallarikushami kan churuy tuta, ayllukuna. Desde Hatun Wayku Punku compartiendo esta transmisión. Evento importantísimo, un evento cultural, Churuy Tuta, así lo llaman, ¿no? Estamos conociendo por acá cómo hacen el Churuy Tuta para empezar lo que es el evento importantísimo, Hatun Kuraka. Bueno, ahí está Tayta Kuraka. del estadio de Wayku Punku. Todo está listo, amigos, para día de mañana, gran inauguración, Hatun Kuraka Wayku Punku 2022. Ahí está esto, estadio, ya cortado el césped, hay iluminación. Bueno, todo está listo, ¿no? Ahí están las carpas para gastronomía, todo eso. Vamos a apreciar lo que bailan encima del caballo. Caballo hawapi tiyarishkakuna muyunakun kuraka kay pachapi. Seguro que sale bien el audio por acá. Acá está bien calibradito. Álcele el volumen en su aparatito, por favor. Ahí está, taita kuraka, taita prioste. Wakin shimikuta shayachishpante ripaya. Bueno, pagui nini tukuylla kay comunidadpi kawsanakuk Waykupunku llaktamanta tukuy compañerokuna, familiakuna, tukuylla makipurashpa kashna kay priostekunata rurashpa kay watan watan kay organizashka partidokunata shinapanchik. Y kayka punta tiempomantapachami kay priostekunaka kay Waykupunku llaktapi tiyapashka, chaykutami mana anchuchi ushashpa kashna kati kati presidentekuna tukuylla organizashpa katipashkanchik. Y pagui nini gulpilla mundo enteropi rikunakuk kumpakuna, amigokuna, ñukapa familiakuna karu llaktapi kankichik. Maski kaypi kuraka presidente kani, pero kaykutaka kutin kipaman presidentekunapash kashnallata paktachishpa yallichunmi ñukapash kay paktachitaka rurakupani. Tukuylla kumpakuna paktashpaka shamupankichik, ishkay semana kankunapimi kapan, ishkay semanapi finalkunatami artista mexicanokuna shamupan. Chaykuman invitapanchik, manara kayka kallarillami, churuy tuta nishka chishikumi kashna rikupani kuraka presidente kaymanta. Pagui nipani y gulpi kay Imbaburapi kawsanakuk taytakuna, mamakuna y kumpakuna invitadomi kidapankichik kay agupa. Desfilemi kapan, ashtawan chay traje de coraza umakuta churakushpa, kaypika kayllatata festejashpa, kay comunidadta kushikushpa kana kapanchik. Kumpakuna, gulpilla kumpak shamuwankichik y kay fiestakuka kayami tukuy punlla kana kapan. Pagui nishpami tukuyta agradecishpa sakiripani y tukuy deportistakuna shamupankichik y todo invitadosmi kidapankichik. Ukukunapash tiyapanrami, ama na tiyankachu nishpaka kidapankichikchu nishpami rogayta churapani. Pagui nipani. Tayta kuraka, shinami kaypi kumpashpa, rimashpa kapan ayllukuna, shinami kunan kay pachapika churuy tuta nin, churuy tuta, churuy tuta shinaka mayta churunkapak na kunanka. Kunan kay churuy tutakuka kay comunidadllatami shuk tablón nishka Villagra uku estadio nishpa riksinchik, kay Waykupunku llaktapita kawsay tiyapan, y chay churuy tuta nishkakuka kay tablón lomapimi kagrikupan. Kay lomata gulpilla comunidadman manara riksichishka karkanchik, chaymi kay comunidad gulpiman riksichishun, kayka shuk punta antigua Tola nishka shuti lomami kashka, chaykutami celebrashun nishpanti kaymanka kay primera vez kay coraza kay churuy tutata shinanakupanchik. Desfilepish kaymantallata kana kayan kaypaka. Kayakupapish desfileka kaymantallata katikripan y Waykupunku tukuy alrededorta muyushpa estadio Waykupunkuman yaykugrikupan. Ya, ima pachapita kallarigrinchik desfilewan? Las 10:30tami ña kaypi kallarinakupashun conmemoración y desfile pachaka 11 puntota ña llukshinakupashunchik. Tukuylla kumpakuna invitadomi kidapankichik. Yupaychani tayta kuraka, shinami ashtawanka kaypi tayta kuraka kanchik, mashikuna, ayllukuna, shinami churuy tutapi kanchik, churuy tutapi ayllukuna, shinata Waykupunku mashikuna, shinami kumpashka kanakupan kay pachapi. Yata shuk shuk ayllukuna, shuk shuk mama llaktakunapi rikushpa paykunata shayachipanchik mashikuna. Rikushpa katipanchik, yata Waykupunkueño del mundo. Rikushpa kumpashka kanakun shata shukkunapash. Yupaychanchik ninchik ashtawanka rikushpa katipanchik. Ahí sí me escuchan. Buenas noches, hola, hola. Hola, probando, probando. Si nos escucha ahí, buenas noches. Hola. Confirmen, confirmen, ¿se escucha? ¡Ay, qué peso! Shinami katinakunchik kay pachapika ña ayllukuna rimashpa kanakurkanchik. Shinapash ashtawan kaypi shuk aparatokunatami kaypi churashkarkanchik, shukkunapi yalli rikunakuchun. Ari, chaymi shinakushka ashtawan rimanakurkanchik ñakakulla tayta kurakawan, ashtawanka callecuna paktarishpa kan nin, yallishka punllakunamanta, yallishka watakunamanta nipanchik, churuy tutapi kapanchik mashikuna. Shinami katinakupanchik kaykunata rikushpa, churuy tuta, Wayku Punku ayllu llaktamanta kaykunata rikushpa kanakupanchik, shinata tablón nishka, tula nishkamanmi rinakupanchik nin kunan pachapika mashikuna, kaykunata rikuchishpa apamushpa kanakupanchik, tayta kuraka kaypi rikupan. Shinami kupanchik kay pachapi. Ari mashikuna, shinaka napaykunata chayachipanchik shuk shuk mashikunaman kay pachapi, ñata, ña kayapaka coraza churashkami rikukunka nishpa nipanchik. Ña paymi ashtawankari tayta presidente kuraka, shinaka ayllukuna, karu llaktakunapi rikunakuna, napaykunata chayachimunchik kikinkunaman. Waykupungueños en el mundo, kikinkunaman napayta kachamupanchik. De esta forma, empezando este evento importantísimo en Wayku Punku Hatun Kuraka 2022. Estamos compartiendo esta transmisión especial. Bueno, tuvimos un percance, ¿no? Ahora sí, ya creo que estamos bien, amigos. Estuvimos conectados con unos cables que tocaba compartir esta transmisión, pero no creo que fue posible. Nos cortó el audio. Ahora sí creo que estamos bien con el audio. Como mencioné, así estamos empezando este evento importantísimo que se está ya desarrollándose en esta noche. Shinami katipanchik ayllukuna, shinaka ñakakuna uyarishka kutin rimapashun, nachu? Shinata rimashpa karpanchik, kunan kurakawan shutikuta karashpa kallaripay, imata rurashpa kanakupanchik kunan kay pachapi. Bueno, kunan kay tutapi saludani, ñuka shutimi José Manuel Tucagón, Andico nishpa riksin, tukuyllata riksiwankichikmi, más ambiente kashkani, tukuy mayjan llaktapi rikunakushpapash riksinimi yawankichikmi, kumpakuna, y ñukami kuraka presidente kapani kay Wayku Punku conmemoración 77 añosta paktanakupanchik, kay fundarishka Wayku Punkuta shutishka watakuna 77 watami paktapanchik, kumpakuna. Chaytami kunanpika kaykuta celebracionkuta punta anterior tayta mamakuna kashnashpa celebrashpa kushikuyta rurashkamantami ñukanchikpash watan watan kashna paktachishpa katishun nishpa kay presentacionkunata kichinapashkanchik. Y pagui nipani tukuylla rikunakuk kumpakunata pagui nishpa agradecipani, nachu. Kunan tutaka churuy tuta nipan, imallata kapan kayka? Kunan tutaka kallari tuta, shuk vísperas churuy tutami kapan. Chay churuy tutakutami kay Wayku Punku comunidadllata tukuy kay comunidadta riksichishun nishpa, kay churuy tutakutaka kay Villagra Uku nishkapi, Tablón Lomapi churuy tutata shinanakupanchik. Kaytaka yallishka watakunapi paktarishkachu kapan kaykunapi, mana kashkaka primera vez kapan kayku? Primera vez kaykuka kay Villagra Ukupika shinarikupan, kayna watakunaka kuchapimi kaparka y kunan wataka ña kayman muyumupanchik, watan watan cada 13 aguardiente cambiashpa shinanakupanchik. Sumakmi kapan, shinata ashtawan kayapa ña kutin kay desfilekuna kallarina kapan, ima pachamanta kana kapan? Kayakupak desfileka kallarinami kapan. Las 10:30ta kay conmemoración kallarishpa ña kana kapan y 11 puntota desfile kaykumanta llukshina kapan. Tukuylla kumpakuna maypi kay alrededor de Imbabura uyanakukkuna invitadomi quedapankichik, shamupankichik. Kayakupaka disfrazwan ña coraza propiomi tukushna kapani. Como kuraka presidente de Wayku Punku, organizador kapani y chaymi chaykuta paktachikpani. Sumak, sumak, shinami riksiparkapanchik ayllukuna kay pachapi, ashtawan. Shinami kaypika rikunakupanchik, karu llaktapi rikunakkunaman napaykunata chayachipanchik. Tayta kuraka kaypi kashun rikupan, nachu? Shinallata karu llaktakunapi rikukkunamanpash napaykunata chayachimunchik. Shinallata karu llaktapi rikunakun ashtawan kikin ayllukuna, riksikkuna, paykunamanpish napayta kachapashun. Pagui nipani ñukapak sobrinakuna Barcelonapi kapan, tukuylla Europapi kakkuna, familiakuna y ñuka churillatapash Españapi kapan. Chaykukuna maski ñuka taytaka corazaman kashka yashpa, kay semanakulla shuyashpa, kaya semanaku shamusha niparka. Y agradecini golpilla kumpakuna, familiakuna, paktamupankichikmi, ishkay semana campeonatomi kapan, chaykutaka ishkay semanakukamanka ñami kaya semanakupak chayamupankichik. Kumpawankichik nishpami agradecishpa tukuyta saludashpa sakiripani. Yupaychanchik, chashnami rikupanchik ayllukuna, shinaka rikushpa katipanchik, rikushpa Wayku Punku runa llaktamanta, kunan kay pachapika tablón nin, estadio de tablónmantami rikushpa katipanchik mashikuna, kikinkunaman kaykunata paktachishpa kanakupan, shinaka napaykunata chayachipanchik tukuylla, tukuylla ayllu llaktakunapak, mama llaktakunapi, shuk shuk mama llaktakunaman llukshirishpa kawsapan, tukuyllakunaman napayta kachapanchik kay pachapi. Rikushpa katipanchik kashna. Kayapash desfile ña kallarishka kapanka punchaykunapi. Día de mañana, gran inauguración de este evento importantísimo que se desarrollará, gran campeonato de fútbol indígena, ¿no? Todavía hay cupo, si de pronto le interesa, pueden acercarse esta noche, ¿no? Y día de mañana justamente estarán ya arrancando, inaugurando este evento que se desarrolla año tras año. Desde Estadio del Tablón, compartiendo esta transmisión en vivo. Saludos a todos los amigos en el mundo entero. Tukuylla ayllukunaman napaykunata chayachipanchik. Shuk shuk mama llaktakunapi rikunakkunaman, Colombia, chayta Bogotapipash, nachu? Kikinkunaman ashtawan napaykunata chayachinchik kay pachapi. Shinami sikashpa kanakun ña. Shinata kay Tola nishkamanmi sikarinakupan kay pachapika. Chaykunata rikushpa kanakupanchik. Shinami ña kaypi chayamushpa kanakupan churuy tutaman, ayllukuna. Ari, katipanchik ayllukuna, shinata kutinlla ashtawanka rimashpa, nachu? Ñakamanta yallichinakunchik, shinapash imashna kanchik kallaripi ña kallarishkanchik kaykunata yallichishpa, shinapash ashtawanka kaypi rimashpa shuk shuk ayllukunawan katikripanchik kay pachapi. Shinami ña kaypika tushuchikrin, tushukrin, kaypi kuraka, ari, ña tushunkapak kaypika shayakupan, nachu? Shinallata ashtawanka tukuy ayllukunami napaykunatapash chayachishpa kan kay pachapi, ayllukuna. Ña raymipi ña kapan, Wayku Punku ayllutaka chata watakunata paktachishpa, nachu? Kaykunaka tutakamanmi kapanka, kay churuy tutapika ayllukuna, imata rimarka ñakaya, tukuy ayllukunaman napaykunata kachampanchik nishpa, shinata wawakunapash karu llaktapi nin, ashtawanka sumak kan, nachu? Karu llaktamanta shinata ashtawan kay kunan pachakunapika tecnologiamanta ña imatapash ranchilla karukunapi ña paykuna yallinakun, shinapash pakta kanakun nipanchik kay pachapi. Ari, sumak, shinata ashtawan kay Wayku Punku hatun kuraka, kay raymikunaka watan watanmi paktachishka kan ayllukuna, na kunanllachu kan, shinata kashna pukllaykunaka watan watan ashtawan sumak, sumakyashpa, ashtawan, ashtawan ña hatunyashpa katipan, shinapash kay wataka shinata ashtawan kay Noche Internacional nishkakunapash chayna kapan, karu llaktamanta shamuk, nachu, ashtawan ña sumak takikkuna nipanchik. Sonido Master. Ashtaka riksinchik ña kay Sonido Masterta, nachu? Ashtaka apamunkapak munashka kan, yallishka watamantapacha, shinchitapacha takikkuna, shinchitapacha takishpa uyachikkunami kan kay Sonido Masterka. Chayta waranka warankami kushikurishka kan. Ña paykuna Ecuador mama llaktaman chayamunakukpi, chaykunaman convidapanchik, paykunapa takikunaka na yalinkachu nipanchikmi ña. Chashnataka mishupi nishpaka clásico ninchik, nachu, cumbias clásicas, chayta takikkuna kan. Ña uchillamanta ña wamprakuna kashka, kunanpika ña taytakunapash kan, nachu, wakinkari ña nietoyukkuna ima, mashayukkuna ima kapanka kay takita uyashkakuna. Shinapash kunankaman ña chayta takikkunaka ña kawsan. Shinata shamuna kan 29 de eneropa ayllukuna. Kay Wayku Punku ayllu llaktapi, kay estadiopi, estadio pampapimi ashta shikanta pukllashpa katinakukpi paykunapash shamukrin ña takishpa uyachinkapak, takishpa kushichinkapak nipanchik mashikuna, chaypak convidapanchik shuk shuk ayllukunata kimirimunkichik. Kaypika paykunapa yuyayka kanmi mashikuna, ashtawankarin sumaklla aylluyashpa pakta yalinkapak, Wayku Punku ayllu llakta shinata watata paktachishka kan mashikuna, shinata kaypika ishkay raymimi kan, nachu, pukllaykunapash, shinata ashtawanka ña wata paktachipash nipanchik, wata paktachik kushikunapash mashikuna. Shinata kaykunapash ashtawankarin ña rikunchik, nachu, takikkunaka tawka, tawka chaypish kumpashpa kakuna kan. Shinata chaykunata rikunkapaka ashtawan shikan pishilla kullkipa kan, 4,99 mashikuna. Paktami kana kan, Sonido Masterwan mana maymanta rimay, shinata chaypika pakta kana kan mashikuna, ashtawankarin Runa Ñan, paykunapash takikunata rikuchinkapak, La Única Sensación Orquesta, Decisión Latino Orquesta, ari, kaykunata rikunkapak 4,99, chayka paktarinkami kay 29 de enerota mashikuna. Shinami convidapanchik kaykunata rikuchishpa, chayta kaykunapi takikunapash kashnami uyarishpa kan. Ashtawankarin kashna takinakun pipa, pipa taytakuna. rikushpa volumen alzakanchik chayman, ayllukuna. Ayllu taytakuna, mamakuna, kay comunidadman tukuykuna kumpamushkamanta pagui ninchik, maykankuna shuk lado comunidadmanta kapankichik, y shinallatak maykankuna shuk shuk sectormanta kay comunidad Hatun Wayku Punkumanta kaypi kapanchik. Alli shamushka kapay tayta kuraka, shinallatak kikinpak ayudante wawakunanti, kaypi charipanchik loa y shinallatak kalpadores taytakuna, ñami kay punlla, kay chishipi preparacionta rurankapak kaypi kapanchik. Kaya punllami hatun punlla kapan, shina kakpi kaykupi ña kallaripanchik ñukanchik fiestawan. Kay fiestaka mana shuk uchilla fiestachu kan. Alli alli yachana kapanchik kay ñukanchik comunidad Hatun Wayku Punkupi kay hawapi shayanakunchik, kayka shuk lugar simbólicomi kapan, reconocido a nivel nacional e internacional. Kaymi kapan Tola de Villagrán Pukru. Chaymi shuti pacha kapan kay tola, shayanakunchik tola hawapi. Kaypimi punta taytakuna ñukanchik kunkashkanchik chay ritualeskunata ruranata, ceremoniaskunata ruranata. Punta taytakunaka kay hawapimi punta ima sacrificiokunatapash rurashpa Inti Yayata mañak kashka. Imashpa Inti Yaya ninchik? Ñuka uchillaku kashpapash yarini, ñuka abueloskunaka Intitami Diosta shina yarishpa, agradecishpa kay allpa mamata productoskunata karakpi agradecishpa kawsak taytakuna mamakuna kaparka. Ñuka abueloskunata yuyarishpallata. Chay shinami kayka mana shuk yanka shitashka pampachu kan. Kayka punta taytakuna paykunapak sudorwan, paykunapak makiwan trabajashpa kaykunapika paykunapak shaykuyta rikuchishpami kay tolataka históricamente rurashka. Imashpami kay tolataka o imapakmi rurashka kan? Kaypimi ceremoniata, ñaja nikurkani, ceremoniata rurashpa kawsak taytakuna kashka, pagui nin kashka, imaku kay comunidadpi productokuna llukshikpipash, shinallatak kaypika shuk castellano shimipika equinoccio nishpami riksipanchik, nachu? Kayka mana yankalla, yanka lomata ruranchik yashpalla rurashkachu. Kaytaka intiwan trazaytami trazashka kan. Charinchik kaypi vecina comunidad Pucarapi tola chay lechero partepi. Chaypash mana yankalla tolachu kan. Simbólicamente kaykunaka historiaskuna, historias científicasmi kan. Kaykunaka punta taytakuna, yachaksapa taytakuna, ñukanchik abuelokuna rurashka tolami kapan. Chaymantami kaytaka ñukanchik cuidashpa charina kapanchik tukuylla comunidad Wayku Punku taytakuna mamakuna. Maykankunapak yuyaypika imapa yanka pampapi tiyanakunchik yuyapanchik, pero kaykuta allikuta yachakpika kaykunaka alli importante lugar pachami kapashka. Chaymi parlollapipash maykankuna historiata na completamente yachashpapash uyashkata charipankichik. Kayka antiguo Otavalo partemi kapashka. Yachapankichik, kaypimi primer Otavalo tiyapashka, primer Otavalo pobladoreskunaka kaypimi kapashka. Chaymi kapan kikinkuna maykan mayor taytakunakari ñami chay historiataka yachapankichik. Chaymantami como historia kaypi marcarishpa kallaripan. Ñukanchikmantaka munanchik como presidente de la comunidad, kaymanta imakuta rurana kakpipash ñukanchik kuraka líderes, pushak taytakuna, yachak taytakunataka ñawpaman churashpa kayman kallarichinkapak apamuna kapanchik ñukanchik comunidadpak fiestapika. Chaymi primera vez kayta ruranakupanchik, algo histórico, 77 años ña comunidad Wayku Punku shutiwan shamushkanchik, chayta primera vez kay lugar históricopi chay churuy tutata ruranakunchik. Churuy tutaka mana yanka simple corazallachu kan. Kaytaka significan pushakkuna, yachakkuna, comunidadta servishpa kawsak runakunami kurakaskunaka kan. Chaykuta intindina kapanchik, ñukamanta de corazón agradecipani kikinkuna kayman acompañamushkamanta, y kaykutaka ñukanchikka impulsankapak munanchik shuk lugar turístico riksishka kana kan a nivel nacional e internacional. Kaypika maymanta shamuk, gringo llaktamanta, maykanpash Estados Unidos o shuk países, África, puede ser de Europa, shuk shuk continentekunamantapash kaykunaman riksinkapak visitamuna lugar. Solamente ñukanchik descuidashpami shitashka montañatashna charishkanchik. Kaykutaka cuidashpa charipashunchik. Ñukamantaka encargani kay parte sector Villagra Pugro, shuklla shina yuyayta hapishpa, kay tolataka cuidashpa charipashunchik. Muchas veces hasta quejarinakunapash tiyashka, nachu, kay tolata limpiezata rurakpipash. Pero na chashnachu kana kapanchik, taytakuna, mamakuna, kaykupi charipanchik ñukanchik llaktamanta kay kuraka taytata, kayka representanmi tukuy sectores, mana representanchu kay sector 1, sector 2, 3, hasta 10 kama charipanchik. Entonces, mana tampoco kaypika representakupanchik solamente kay sectorta, sino que tukuy Waykupunkupak pushak importante personaje kaktami rikuchikupan. Chaykumanta kushikushpa kaykupi ña kayapak programakunawan katinkapak lugar históricopi kanchik, kaykupimi sakipani kallarichishpa, kaykumantaka ña kaya punllaku desfileman katinkapak preparativoswan katipashunchik nini, y fuertes aplausota karashunchik ñukanchik tayta kurakaman. Pagui taytakuna, mamakuna. Ya terminó. Shinaka taytakuna, mamakuna, ña uyaparkanchik historiata, kayka línea rectapi kan, Inga Tola, kay recta hawa lomapi, kayka kunanka Villagra. Menciona que aquí es antiguamente Otavalo, donde nacieron los primeros Otavalos, en esta tola. Este lugar es importantísimo para todo Ecuador, no solamente para este Huaycopungo. Wakinkunaka illakpash Otavalos apellido kayma tiyan, medio sorprendente, ñukaka chayrallaka Otavalo tiyakpika uyarkaya. Pero yachachayapika kaypi Otavalo, antiguo Otavalo kaymantami, kaypika apellidos Otavaloska ninanta tiyan. Ya vamos a conectar nuevamente. Kana kanchik. Historia kan, y kay tolakutaka.